Hello, my name is Ember. Welcome back to the channel. Today I am watching Fish Upon the Sky episode 12. We are going to finish off the series. Let's do it. Let's get through the last bit of drama they have planned for us. And hopefully wind up at some kind of happy ending. I feel like they've argued a lot, no? ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกูสอบผ่านแล้วเว้ยนี่ขอกอดทีนี้มินทำให้รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเป็นคนที่ดีขึ้น Wholesome. Very wholesome. This is less wholesome. กูมันขี้น้อยกูรับมือกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้มึงช่วยหยุดแคร์คนอื่นแล้วแคร์แค่กูได้ไหมวะ I feel like these guys have argued a lot now over the course of 12 episodes. มึงไม่เห็นต้องไปแคร์แล้วคนอื่นจะว่ายังไงอ่ะกูอยากให้มึงแคร์แค่กูนะเว้ยหล่อนจะมาทำไมเนี่ยอ่ะแล้วทำไมจะมาไม่ได้ล่ะนี่มันพื้นที่ส่วนตัวของด้อมหมอกแบมจากคู่จริงจ้ะโอ้โหแต่นี่มันงานวันเกิดของพี่หมอกทำไมด้อมหมอกปีจะเข้าไม่ได้ มาก็น้อยไปแล้วพี่ข้าหนูเข้าค่ะอย่าเพิ่งยังเข้าไม่ได้ทำไมอะคะกระดูกไม่ได้พกอาวุธค่ะมันไงพกอาวุธปีอยู่นี่มาเร็วนั่งเร็วว่าไงแบมปีมาก็ดีแล้วนี่นั่งคุยเป็นเพื่อนหมอกหน่อยเดี๋ยวเรามา She's alright. She started off annoying, but she's alright. กูดีใจนะเว้ยที่มึงมาแหมมึงก็ต้องมาอยู่แล้วปะวะอ่ะนี่แฮปปี้เบิร์ธเดย์จริงๆแล้วอ่ะแค่มึงมาก็เป็นของขวัญที่ดีสุดแล้วนะเว้ยงั้นก็ไม่ต้องเอา Cute. ท่านเก่าอ่ะกูไม่ได้ตั้งใจให้มึงโดยตรงแต่อันเนี้ยกูตั้งใจนะถ้ามึงตั้งใจอ่ะงั้นก็ใส่ให้กูด้วยดิมึงก็ใส่เองสิแต่ว่าวันนี้วันเกิดกูนะเว้ยตามใจกูหน่อยไม่ได้หรอมึงคนเยอะนะวันนี้วันเกิดกูนะเร็วLook at him challenging his anxiety a little bit. Proud of him. The way Mork looks at him sometimes, it's like, you guys are going to all this trouble to keep your relationship a secret. Everybody knows as soon as they look at Mork. The way he looks at P, he's head over heels in love with him. It's very sweet. I feel like Doan and Mean are gonna be fine, right? Mean forgives him very easily. He forgave him so easily for lying to him about basically his entire life and personality. He got over that pretty quickly. He likes to give people second chances, right? So I don't see them being too much of a problem. Are we ever gonna see what the fuck really happens with this balloon scene? Who knows? Might have been too far. อ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นี่ I'm surprised the cake didn't have a fish on it. เลียด้วยเลียด้วยเลียด้วย เฮ้ย แม่จะทำอะไร นี่แน่ เลอะเป็นหน้าหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย จะไปไหนอ๋อก็เป่าเค้กเสร็จแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรแล้วนี่มีดิ I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right อะไรของมึงอะ now. So watch your feelings, just sit and screaming when I'm coming home tonight. Can kind of see why he was so annoyed, right, in the bathroom now. About the sniffers. You wanna hear now. ก็เลยด้วยกันไง But they got disappear, It's very sweet, and it's framed in a really sweet way. whatever when I'm coming เลอะหมดแล้วเนี่ย But he's not very good at respecting P's boundaries, is he? He always has to push it every time. มึงเป็นอะไรโกรธเหรอกูขอโทษ ไม่ กูไม่ให้อภัยเนี่ยมึงแม่งล้างออกยากชิบหายเลยแล้วมึงหอมกูเข้าไปได้ไง เนี่ยมึงไม่อายคนอื่นบ้างเหรอ ความจริงแล้ว เจ้า นะกูไม่ได้อยากหอมอะแต่กูอยากจูบนี่ มึงกวนตีนกูละมึงมันล้างออกยากนะเว้ย มา เดี๋ยวกูช่วย ก็กูกลัวมึงกลับอะก็เลยห้ามเอาไว้ ผิดด้วยเหรอวะ He looks so grumpy. มึงงอนมึงก็บอกมาเถอะนะ กูไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบที่มึงทำกับแบมอย่างนั้นเนี่ย นี่ยิ้มเหี้ยอะไร นี่มึงก็รู้ไอ้ด้อมหมอกแบมอะไรนั่นน่ะ เขาบอกว่ามึงเหมาะกับแบม แล้วกูก็เดินตามพวกมึงเหมือนตัวหาอะไรก็ไม่รู้ น่ารำคาญเกะกะ งั้นมึงก็รีบบอกคนอื่นดิ ว่าเราเป็นอะไรกันอ่ะ มึงจะได้ออกตัวถึงสะดวกหน่อยไง นี่มึงไม่เข้าใจเมสเสจที่กูพูดเลยใช่ไหมเนี่ย กูไม่ได้หึงมึง กูแค่ไม่ชอบที่มาทำตัวน่ารำคาญอะไรแบบนั้นน่ะไอปี มันไม่ยากหรอกนะเว้ย ที่มึงจะยอมรับความจริงว่ามีกูได้อะต่อให้มึงจะบอกหรือไม่บอกใครอะกูก็โอเคหมดแหละ กูแค่อยากรักกับมึงเว้ย รักโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองยังไง รักในแบบที่กอดมึงได้เวลาที่กูคิดถึงมึง จูบมึงเวลาเหนื่อย เดินจับมือกับมึงโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองยังไงอีก แต่ทุกอย่างแล้วนะ มันก็ขึ้นอยู่กับมึงว่ามึงจะเลือกยังไง จะบอกหรือไม่บอกใครก็แค่นั้นนะ We only need the two of us together. I need only you in this crazy แล้วที่กูไม่พูดอ่ะ ก็เพราะว่ากูเคารพในการตัดสินใจของมึงนะเว้ย แต่ถ้ามันทำให้มึงไม่โอเคอ่ะ กูจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว มึงนี่ก็ฟื้นไวจังเลยนะ ทำไมล่ะ พี่หมอกพี่ปีไปทำอะไรกันมาคะไปเคลียร์กันมาเหรอ I got signs and everything. I can't. แล้วตกลงพี่หมอกจีบใครกันแน่คะ พี่แบมหรือพี่ปี พี่ชอบ None of your damn กี่ business. ปีดิ These people. พี่สองคนอะเป็นอะไรกันคะ ลองถามเขาดู พี่ปียังไงคะพี่ Uh-oh. ถ้า
มึงไม่พูดอะเดี๋ยวกูพูดเองอะนะ You put a lot of pressure on him. ก็ดูกันอยู่อะครับ Jeez. โอ้ยเป็นอะไร อินเหรอ เปล่าสักหน่อย Can you guys back off now? คอนเกรสด้วยนะทั้งสองคน ต่อจากนี้เราคงไม่ต้องคอยช่วยกันให้แล้วเนาะ Okay. These people got no respect for people's privacy. No wonder he's so freaking like worried about what people think. It's the most public relationship I've ever seen. There's so many people involved in this relationship. He looks quite happy, so it's okay, I guess. I don't know. บ้านที่จริง แล้วก็เรียวกว่าบ้านไหนๆไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆ วันที่กัปตันของเราเขาขับเรือเอง แทบไม่เหลืออะไรให้เราจิ้นแล้วนะคะ แต่ว่าทางทีมงานของเราก็ได้ทำคลิปรวมภาพน่ารักตั้งใจว่าจะให้เป็นของขวัญวันเกิดของพี่หมอกค่ะ งั้น I never want to see people like this again. วันเปิด Ever. กันนะคะ If you're gonna recommend me a show, please make sure there's no people like this. I never want to see it ever again. It drives me actually crazy. And I feel like it's so unrealistic. Like, you would have a restraining order against you at this point. The way that these characters put up with this gross invasion of privacy for so long is just, is so unreal, man. ยิ้มกว้าง ยิ้มอยู่จ้ะอยากกรี๊ดเลยอยากกรี๊ดเลยอันนี้มึงอยู่เฉยๆแล้วก็ดูไปเถอะ จะรูปไหนมันก็น่ารักทั้งหมดแหละ No. Now what? We all need to get off social media. Put your phones down. แกล้ง มาไกลมากเลยอะแก ไม่เหลือโครงเดิมเลยอะดูดิ นั่นสิ ตอนแรกคิดว่าหมอพี่หมอนะ มาเห็นรูปแล้ว ช็อกหวัง โอ้ย นี่เขาบอกเมื่อก่อนไม่มีเพื่อนคบด้วยนะ Uh, ต้องตัวตนใหม่อะ รับไม่ได้ว่ะ inciting a type of rage in me. เลยอะแก เรื่องจริงปะ มาไกลมาก เมื่อก่อนฟันดูไม่ได้เลยใช่ไหมเฮ้ยไปหยุดก่อนดิมึงฟังกูก่อน He didn't even look bad before. That's what I don't get. จริงๆนะเว้ยมึงไม่ได้ทำเชี่ยอะไร มึงเป็นคนเดียวที่มีฟังกูก่อนนี่ถ้ามันไม่ใช่มึงแล้วมันจะเป็นใคร มึงฟังกูก่อนกูไม่ฟัง กูไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะเว้ย มึงเชื่อกูเหรอกูขอร้อง มึงขอร้อง ถ้ามึงอยากเป็นเพื่อนกูอยู่ มึงอย่าตามกูมา กูไม่อยากเกลียดมึง We only need the two of us together. We only need the two of us together. Pretty rough. He says he didn't do it, so I'm sure there's an explanation. He doesn't normally lie about shit, right? 'Cause we got love. I don't get why those people in there care. I don't get why they do a lot of the things they do. And I don't get why they would be so judgmental when he didn't even look that bad. And they probably aren't perfect either. I don't get any of that. I can understand why P is like struggling not to care what people think. I relate to that a lot, I really do. But at a certain point, he has to like just stop. These people are bonkers. เรามีเรื่องจะสารภาพ Is she the one that did it? Is she the one that posted the pictures? I was just starting to like you, lady. I was just starting to like you. โอ้ย
ชิพลัสซีสูตรใหม่ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% It makes sense though, right? If he's the only one that has the pictures รสไก่เผ็ดเกาหลี on his ถ้าอ่อน phone. อย่าล้อม Best friend, or one of the best friends. I still consider Nan the best friend. We haven't seen him in a while though. ม้าเห็นซุปอยู่ในกระเป๋าเลยเอามาล้างให้ ปีแต่กูว่ามันไม่ดีนะเว้ย เอามา มึงแน่ใจว่ามันจะไม่เป็นไรอะ That was a good episode. He got drunk in a good way. He was just chilling out. บอกมึงรู้ไหมมึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยนะเว้ยจากนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอะมึงห้ามทิ้งกูนะ ไม่เด็กมีนั่งโกรธกูด้วยวันเนี้ยไอ้ปีเป็นไรวะไอ้ปีใครทำเชี่ยอะไรมึงวะ Oh no. ปีมึงอยู่ข้างบนใช่ไหมกูรู้แล้วว่ามึงอยู่ข้างบนอ่ะบอกมาคุยกับกูก่อนปี ไอ้เชี่ยหมอก ปี เฮ้ยเดือน Dylan needs to remember that Mina's mad at him, and if he punches Mina's brother, it's not gonna help. มึงตะโกนหาเลยหน้าบ้านกูเสียงดังกลับไปได้แล้ว ผมขอคุยกับปีหน่อยดิ น้องกูไม่อยากคุยกับมึงเนี่ยนะผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแท้ แต่สำหรับผมแล้วอ่ะปีไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองเลยนะเว้ย That's เราก็อยาก true. เป็นเขาอ่ะ That's very true. ผมไม่ได้ทำเว้ยผมจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีทำไมผมจะทำให้คนที่ผมรักรู้สึกไม่ดีทำไมวะพี่ไอ้ปี He's saying some very logical stuff right now. I feel like these two brothers are not listening to the logic, no? มึงคิดว่ากูไม่ทำกับมึงจริงใช่ไหม ไอ้ปีออกมาคุยกับกูก่อน ไอ้เหี้ยหมอก ไอ้ปีปี เฮ้ย คุยกับกูก่อน กูบอกให้มึงเงียบ ไอ้ปีไอ้เหี้ยมากูก่อน Yikes. This is basically the same as in episode 1, no? Mork said that he didn't mean to anything bad by taking the pictures of him and Nan. He didn't believe him then either. He doesn't trust him. กูขออยู่คนเดียวได้ไหมเฮีย His insecurities are just like too much. If this wasn't a show where I know there's going to be a happy ending, I would almost be tempted to say he's not ready to be in a relationship and he needs to work on himself, no? And get to a better mental place. อยากรักกับมึงเว้ย You can't love someone else until you can love yourself, right? Not properly. And this is literally his whole thing. He can't believe that Mork would love him because he doesn't love himself. จริงๆแล้วมันไม่ใช่โซเชียลหรอก มันอยู่ที่กู กูมันอ่อนแอ กูมันขี้นอย กูมันขาดความมั่นใจ กูมันห่วย กูรับมือกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ มึงไม่ใช่กูอ่ะ มึงไม่เข้าใจกูหรอก ผมไม่ได้ทำเว้ยผมจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีทำไมผมจะทำให้คนที่ผมรักรู้สึกไม่ดีทำไมวะพี่ เดือนยังอยากเป็นเดือนเลย เราก็อยากเป็นเราไง นี่กูทำร้ายความรู้สึกมึงเหรอวะไอ้มีน Oh, I like Mean a lot, I'm not gonna lie. ว่าเราผิดไหมอ่ะ It's nice to watch something where I like Lewis's character, no? I feel like Doan and Mean is an easy fix because Mean is so forgiving. As soon as Doan actually shows genuine remorse and tries to fix things, I think Mean is gonna go for it. I just don't know how to fix all this in a way that's realistic. Because you can't just switch off insecurities and you can't just start loving yourself just because you need to. It takes a lot of work, so I don't know how to fix it.
เอาคืนปะ เฮ้ยปีกูไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะเว้ยมึงเชื่อกูดิกูไม่ได้เป็นคนทำจริง มึงไม่ได้ทำมึงก็ไม่ได้ทำ Oh, you definitely did it, didn't you? Why did you do it, lady? เรามีเรื่องจะสารภาพ Let's hear it, Bam. What was going through your head? เราเป็นคนทำเอง Why? You've been trying to help them all this time. Explain yourself. มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเราเองอะเรายอมรับตามตรงนะ ว่าเราก็ชอบหมอกมาก Oh no. ชอบแบบที่ No. ไม่ใช่เพื่อนชอบเพื่อนอะ No. I was just starting to like you. Don't become this trope, please. You were being such a good well, I was going to say wingman, but I don't want it to come across wrong. You're doing such a good job to help them. ก็ว่าไปอย่างถูกป่ะ Oh. ท่านแน่ไม่กลัวคนเห็นเหรอ มึงหึง Oh, it makes sense. มึงหึงมึงไม่หึงแต่โมโหหึง แต่พอเรามาเห็นสิ่งที่เราทำลงไปแล้ว เรารู้สึกไม่ดีมากๆเลยอะหมอก เราไม่น่าทำอย่างนั้นไปเลยอะหมอกเราขอโทษนะ หมอกจะเลิกคบหรือว่าจะเกลียดเราไปเลยก็ได้ เรายอมรับผิดทุกอย่างอะหมอก หมอก แต่หมอกยกโทษให้เราเถอะนะ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะหมอกหรือว่าจะให้เราทำอะไรก็ได้นะหมอก แบมทำไปแล้วอ่ะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ ได้สิ เดี๋ยวเราจะทำให้หมอกกับปีดีกันเอง You could, step back. I feel like everyone needs to, no? So many people interfering in this damn relationship. คือกูเฮ้ยเราเฮ้ยผมโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อะไรก็ได้อะเอาให้มันเป็นตัวเอง งั้นกูแล้วกันกูซื้อขนมมาฝากเนี่ยอันนี้อร่อยมากเดี๋ยวกูแกะให้ อ่ะไม่เอาเหรอ เดินทำอย่างนี้ทำไมอะ กูแค่จะขอโทษมึงอะกูไม่น่ามายัดเยียดอะไรงั้นให้มึงเลย ต่อไปเนี้ยกูจะไม่บังคับอะไรมึงแล้วเมื่ออยากจะเป็นยังไงทำอะไร กูจะตามใจมึงทุกอย่างเลย กูขอโทษนะ Genuine remorse and apology. Instantly forgives him. I told you, man. หายโกรธกูยัง Never need to worry about this damn relationship. They get over their arguments so easily. อร่อยจริงๆด้วยอะ หายโกรธกูแล้วใช่ He fucks up. He tells him he fucks up and that he's mad at him. He apologizes and feels bad. He's okay. That's their cycle and I love it. กูอยากกินบ้างอะ เอาแต่เดือนให้เราแล้วอะเดือนก็ไปซื้อของเดือนกินเองดิเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนสายอะ ไอ้มีนตั้งใจเรียนนะ รู้แล้วไม่ต้องเรียกกันนะ Cute. ไปดีๆนะกูรอมึงมาเรียกเดือนอยู่นะ รู้แล้ว Now that's a character arc. Cute. I love them. They're great. จะมาแล้วค่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นเด็กคณะแพทย์ จะสารภาพรักกับเด็กคณะ The balloons. Thank God. เดือนให้เราเหรอ เดี๋ยวกูไม่ได้อยากบอกมึงก่อนนะ He is there. I thought it was Doohan and the Kitty Gang, no?
the fuck is going on with this balloon scene? The biggest mystery of my time. That's what I've been in it for the whole run. That's why I stuck with this show. Find out who the fuck is really at that balloon thing and why. Yeah, you haven't done it since like episode 3. Everyone knows him now. You got hearts on your shirt and everything. พี่ปีคะพี่ปีแผนเซอร์ไพรส์คู่ใหม่กำลังจะมาแล้วค่ะ อ๋อเหรอ คู่ไหนอะ เห็นเขาบอกว่าเป็นเด็กคณะแพทย์ จะสารภาพรักกับเด็กคณะทันตะค่ะพี่ อยู่ไหนละ อยู่ทางนี้ค่ะพี่ None of these people right here better be the people that were at the party last night. Or however long ago it was. I'm telling you. Where did all those people from the party go, those shitty people? Everyone being nice to him today on campus, no? Saying hello. A med student confesses to a dental student. It's gonna be Mork. So what the fuck was going on with the scene with Dylan and the Kitty gang? It's confusing as fuck, no? Did I just imagine that because it was the middle of the night? I was like not paying attention properly. It is doing. What is happening? Thank you. Good question. น้องกูวิปริตไง ไอ้สัตว์ นี่ ไม่ใช่กู ดูดี I mean, I wouldn't complain. I would not complain at all. I'd tell James to loop around and go again. Your confusion is valid and justified. นี่พวกพี่ทำอะไรเนี่ย งงไปหมดแล้ว Yeah. กูอะมาสับขาหลอกคนที่อยากบอกรักมึงจริงๆอะนู่น ก็มึงไม่ยอมมาเจอหน้ากูอ่ะ กูเลยต้องทำแบบนี้ไง มึงมีอะไรจะพูดมึงก็พูดมาเลย จะได้เคลียร์ให้จบ ปีฟังนะ เรื่องรูปนั้นน่ะ เป็นฝีมือของเราเอง เรารู้รหัสโทรศัพท์ของหมอก เราเป็นคนปล่อยรูปนั้นเอง แม่หมอ ใช่ ถ้าปีจะโทษอ่ะก็โทษเราเลย ช่างมันเถอะ มันผ่านไปแล้ว แต่ว่าหมอกอยากคุยกับปีนะ มึงจะพูดอะไรก็พูดมา ที่ผ่านมามึงเอาแต่มองคนอื่นอ่ะ แค่ว่าคนอื่นจะมองยังไง จะคิดยังไง แต่สำหรับกูแล้วอ่ะ กูอยากให้มึงถามตัวเองบ้างนะเว้ย ว่าตัวมึงคิดยังไง อยากอยู่กับกูหรือเปล่า เพราะตัวกูเองอ่ะ ชัดเจนมาตลอดเลยนะเว้ย ว่ากูอยากอยู่กับมึงอ่ะ มึงไม่เข้าใจอ่ะ กูไม่เคยมีเพื่อน กูไม่เคยมีความรัก แล้วพอมีมึงเข้ามา กูก็ไม่อยากจะเสียมึงไปอ่ะ มึงมีคนชอบมากแค่ไหน มึงจะให้กูกล้าพูดเต็มปากได้ไงว่า มึงเป็นของกู มันเจ็บนะเว้ย มันเจ็บมากๆเลย การที่ต้องโดนใครไม่รู้มาด่า แต่ที่เจ็บไปกว่านั้นน่ะ คือการที่มึงต้องโดนคนพวกนั้นด่าเช่นกัน ถ้าค
คนเขารังเกียจมึงเพราะมึงมาคบคนอย่างกูอ่ะมึงจะให้กูมีความสุขได้ไงวะ His character got a whole bunch relatable now. Now that he's actually admitting these things, he's so relatable. ว่ากูจะเสียใจที่ถูกใครว่ามึงเห็นแก่ตัวได้เลยเพราะกูอ่ะโคตรมีความสุขเลยนะเว้ยเวลาที่กูได้อยู่กับมึงอ่ะแล้วคนพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้กูมีความสุขไปมากกว่าคนที่กูรักหรอกนะนี่มึงหลอกให้กูตายใจปะเนี่ยแล้วมึงจะให้กูทำไงมึงถึงจะเชื่อ Cute. I need to see more of Satang though. in literally anything. Cute. The balloon scene makes sense. ไม่เหลืออะไรให้จิ้นแล้วว่า จิ้นกับกูปะล่ะ Well, it's gonna take work. I feel like even after this, that's the kind of thing that doesn't really go away very quickly, right? There's still gonna be moments where he's insecure and doubts their relationship and stuff. But it's a good start. Why is it in a bag? What's up with that? น้ำแข็งละลายหมดแล้วซื้อมาให้เนี่ย จะจีบเราเหรอ ไม่เอาขอมเลยแล้วกัน ชอบอ่ะ จีบได้ปะ เชี่ยฮาร์ดคอร์ แต่ถ้าจีบไม่ได้ก็บอก จะได้ไม่เสียเวลาจีบ Straight to the point. If you're gonna reject me, do it now, so I don't waste any more of my time. แต่เราเป็นผู้หญิงนะ ไม่ให้เวลาเราเล่นตัวหน่อยเหรอ อยากเล่นตัว I'm wondering where she was going with that for a moment. ไปไหนอะ ก็เดี๋ยวพาไปเล่นตัวไง เร็ว Surprise last 10 minutes of the series side couple. เอางี้เลยเหรอ Do you know what? It will give her someone else to focus on other than Mork. So I'll take it. You guys have gotta stop. Oh my god. Where did Nan go? He disappeared again, no? ดูแลน้องกูดีๆนะ ถ้ามันได้ร้องไห้อีกอ่ะ มึงได้ร้องไห้ตามแน่ ห่วงแต่เรื่องคนอื่น แล้วเรื่องของมึงล่ะ ไม่เอาซะหน่อยเหรอ ขอคิดก่อนดีวะ มึงนี่กดดันชิบหายเลย มึงนี่นะ เล่นกูตั้งแต่ต้นเรื่อง ตอนนี้มึงยังเล่นกูอีกทำไม หน้าตากูมันหน้าด่านั่นเรื่องไงฮะ ยังมองกูอีก ยังนิ่งอีกเดี๋ยวกูสับให้หรอก Cute. สโนไวท์ของเราไม่มีทางฟื้นแล้ว Cute. Oh gosh. เฮ้ย เจ้ามา ตรงนั้นไม่มาอะไรอ่ะ นี่มันสโนไวท์ ท่านเป็นเจ้าชายเหรอ ใช่ ข้าเป็นเจ้าชาย ฝากดาบข้าดี สโนไวท์ทำไมเจ้าถึงมานอนตรงนี้ ตื่นขึ้นมาคุยกับข้าสิ โอ้ไอ้ยินเอาแล้ว สโนไวท์ฟื้นแล้ว เย้
โหพี่ยีนสุดยอดเลยพี่ตีบทแตกเลยจริงเหรอจริงมีน ในที่สุดความฝันการเป็นนักแสดงของพี่ก็เป็นจริงแล้ว ขอบใจมีจริงๆนะเนี่ย พี่ยีนเล่นดีมากอ่ะ โหจริงเหรอ จริง ถ้าไม่ได้มีเนี่ยพี่แย่เลยอะ Cute. Mean becoming friends with the kitty gang. ไปขอบคุณคนดูแล้ว Looks pretty good right now, no? มึงกูไม่มีนเดือนให้เราเหรอ เร็วดิกูนัก Cute, cute, cute. กูไม่ได้อยากบอกมึงก่อนอะว่าที่ผ่านมาจนถึงวันเนี้ยกูมีความรู้สึกประหลาดกับมึงไงก็ไม่รู้อะ Oh, he looks so serious. ชอบกินตัวมึงแล้วก็ชอบเสียหน้ารำคาญของมึงอีก แล้วมึงอะทำให้กูอยากเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นมึงว่ามันแปลกๆป่าวะ ไม่แปลกหรอกเดือน มึงเข้าใจสิ่งที่กูพูดใช่ไหมเราเข้าใจสิ่งที่เดือนพูด Cute. เราก็รู้สึกเหมือนกับเดือนนั่นแหละ Also cute. เขาสึกเราตรงกัน เป็นแฟนกับกูนะ Proud of you. Hell yeah. โอเค เราจะเป็นแฟนกับเดือน Cute. Cute, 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 cute. Wholesome, cute. ว่าละจังหวะเนี้ยต้องจูบแล้วเว้ย Thank you, Jeans. We appreciate it. Cute. Seeing that scene, I could definitely tell why people saw the potential for Neo to be in a more serious role. Because when he does get all serious and genuine like that, he is fucking adorable. He is so sweet. I just want to hug him. I love them. เคสของคนอื่น เคสของตัวเองอะไม่สนใจเลย กูเช็ดตัวให้มึงดีกว่าวะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ไอ้ยี่หมอมึงทำอะไรน้องกูเต้นก่อนพี่ God. I love them. Oh, I did it by herself. นมเปรี้ยวดัชมิลห่วงใยคุณทุกวัน รองเท้านักเรียนป๊อปทีน ป๊อปทีน เห็นแล้วปิ๊งใส่แล้วป๊อป ดอยคำน้ำผลไม้แท้ อร่อยสดชื่น ดื่มได้ทุกเวลา Cute. บอกเห็นยัง I like that scene. น้องมึงเป็นของพี่กูอะนะเฮียแม่งเปิดตัวซะใหญ่เชีย ไอ้มีมันคงโอเคแหละ เอาเรื่องของเราดีกว่า มึงไม่ยอมรับกูเป็นเพื่อนในเฟซสักทีอะ คือกูลบไปแล้วอะจะให้กูรับยังไง นี่มึงขอมาใหม่สิ กูจะได้รับเลย Episode 12. He finally gets the friend request accepted. Oh. รับแล้วนะ จบนะ ยัง If that's not a sign of what a struggle this show has been, nothing is. ให้กูลบไหม Cute. ลบอะไร รูปมึงอะ ไม่ต้องลบแหละ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเถอะ ทำไมไม่ลบอะมึงไม่ชอบไม่ใช่เหรอ กูเคยไม่ชอบอะแต่ว่ากูเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วว่ะ แล้วไม่รู้ว่ากูอีก5 ปีอะจะเปลี่ยนไปอีกสักแค่ไหน ดังนั้นถึงชอบไม่ชอบอะมันก็ยังเป็นตัวกูทั้งนั้นนั่นแหละ Proud of you. สำหรับกูอะนะ จะเป็นมึงตอนไหนกูก็ชอบหมดนั่นแหละ And he liked you pre-makeover ที่ too. นิยามความรักที่เป็นไปไม่ได้ว่าปลาบนฟ้า แต่สำหรับกูอะปลาตอนนั้นเป็นไปได้ เพราะมันก็คือมึง
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะปลาบนฟ้า Cute. ครับก็อยู่กับมึงเนี่ยแหละ When they're like this, they're fucking adorable. นั่น Oh, I missed you. หายไปนานเลยนะ งานวันเกิดเราก็ไม่ยอมมา Where'd you มีบาง go? อย่างต้องไปเคลียร์ What were you แต่ว่า doing? ของขวัญวันเกิดหมอไปแล้วนะ Did you go to a village to be a volunteer teacher? Fall in love with the chief? ได้ยินว่าพวกนายอ่ะเปรียบความรักของตัวเองเหมือนปลาบนฟ้าใช่ปะ แล้วของน่านอ่ะ ของเรา ก็คงเหมือนดาวในน้ำมั้ง เป็นไปไม่ได้อะ ได้สิ ขนาดปลายังไปอยู่บนฟ้าได้เลย ถ้าจะลงไปหาดาวในน้ำอ่ะ ก็ต้องได้เหมือนกัน Starfish. Cute. It's almost criminal with a metaphor like that they didn't make a sequel called Star in the Sea. ดีใจด้วยนะ That's sweet. I want to know more about Nan. 2 ปีผ่านไป Where did he go? 2 years. That's a time jump. สัตยาเอ้ยสัตยา มึงไม่คิดจะสนใจกูเลยเหรอ หรือว่ากูต้องโทรไปเองจริงวะ You be working? ฮัลโหลหมอทำอะไรอยู่ กูอยู่คลินิก มึงมีอะไร นี่ มึงไม่คิดจะโทรหากูเลยเหรอ ก็กูยุ่งอยู่ กูรู้ว่ามึงอ่านหนังสืออยู่แล้วไม่อยากโทรไปกวนไง มัวแต่ไปห่วงเคสของคนอื่น เคสของตัวเองอะไม่สนใจเลย แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะ กูขาพลิก จริงดิ เอ้า ก็จริงสิ เนี่ยกูอยู่บ้านคนเดียว เดินก็เดินไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ หิวก็หิว ไม่มีใครมาห่วงอีก เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะมึง ขอโทษนะครับอาจารย์ นี่ขนาดโมไปขนาดนี้ ยังไม่สนใจอีกเหรอ หาอะไรกินเองก็ได้วะ Karma. And that's how manifesting things works. ม้าติดเคสคนไข้นะปี เย็นก็โทรสั่งเอานะลูก ครับม้า ไว้เจอกันครับ สั่งกินก็ได้ ครับพี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ จะทำไงดีวะ Oh. ทำไมชีวิตกูต้องรันทดอย่างนี้ด้วยวะ พี่ครับแป๊บนึง รอแป๊บนึง โอ้พี่ใจเย็นหน่อยสิ แป๊บนึงครับ มาแล้วครับ สั่งของเก่งจังนะไอ้เดือน โอ้ย ทำไมมาให้เร็วกว่านี้วะ Just start ignoring the door, man. What are you doing? You crazy? เดือนมึงจะสั่งอะไรนักหนาวะมึงสั่งมาขายต่อโอ้ยโอ้ยเฮียเดือนมึงจะสั่งอะไรนักหนา โอ้ย ช่างแม่งอะกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่อย่างนี้เนี่ยแหละ ขี้เกียจขึ้น Relatable. Finally doing something smart.
Don't ask, man. โอ้ยเชียอะไรวะเนี่ยเจ็บเลยวันนี้เดินก็เดินไม่ได้เจ็บก็โคตรเจ็บโหมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ถ้ามึงจะมาช้าขนาดเนี้ยมึงก็ไม่ต้องมา โทษไปกินข้าวกัน เดี๋ยวกูช่วย ไม่ต้องมึงปล่อยกูเดินเองได้ มึงเดินไม่ได้หรอก กูเดินเองได้ อยู่เฉย กูเดินเองได้วันนี้กูอยู่คนเดียวมาทั้งวันแล้ว ๆอย่าดื้อดิปี กูไม่ได้เจ็บกูเดินเองได้มึงกูเดิน 2 years in, still stubborn. กูช่วยดีกว่าวะไปค่อยๆนะมึงมา กูอยู่คนเดียวมาได้ทั้งวันแล้วมึงไม่ต้องช่วยกูหรอก ค่อย นี่ถ้ามึงจะมาช้าขนาดเนี้ยก็ไม่ต้องมา ๆโทษ ไลน์ก็ไม่ตอบนี่มึงยิ้มเชื่ออะไร Cute. ยิ้มอะไร กูสามารถนั่งมองมึงได้ทั้งวันเลยนะ ให้กูป้อนไหม บ้ามึงแขนกูไม่ได้หักนะเว้ยกูกินได้ เฮ้ยอยู่เฉยๆนะ Okay. หวาน มาดีๆเลย ขอบใจมากนะหมอก แป๊บนึง กินยาแล้วก็พักผ่อนเลยนะคืนนี้แล้วนี่ก็เอาขาหนุนไว้สูงๆ จะได้หายไว ครับคุณหมอ กูว่านะ กูเช็ดตัวให้มึงดีกว่าวะ เฮ้ยมึงไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะหมอก อย่าขัดขืนหน้า หมอกไม่เอาหมอกกูไม่ได้พูดเล่นนะมึงไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้หมอกขนาดนี้เลยเหรอหมอกไอ้เชี่ยหมอก ผ้าเหมือนนู่นใช่ปะ นี่พอใจยัง ต่อไปกางเกง ฮะกางเกงเหรอมึงมันไม่ได้ขนาดนั้นเว้ยมึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ระวังขามึงด้วยมึงระวังขามึง บอก มึงระวังขา ไม่เจ็บ ก็พอเจ็บก็อย่าดิ้นสิ ค่อยหมอ ได้แล้ว พอใจยังอ่ะจะเช็ดตัวก็เช็ดไป กางเกงในด้วย กางเกงในเฮ้ยหมอกไม่ต้องอย่าโอ๊ยอย่าหมอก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 เอากูซะหมดตัวเลยนะมึง ห้องกูไม่มีหนังสือโป๊อะไรซ่อนอยู่หรอกนะเอานะเราแค่อยากเห็นห้องเดือนเฉยๆอ่ะ It's been 2 years you haven't seen Dylan's room? พี่หมอกไอ้ปีเดือนมินมึงเรียกชื่อกันน้ำเชี่ยอะไรกันล่ะไอ้เชี่ยหมอกมึงทำอะไรน้องกูโอ้ยไอ้มินตาไว้ไอ้เชี่ยหมอกมึงตาย Some things never change. 2 years later. จะเอาจริงดิ จริงสิถ้ากูไม่ทำกับมึงอ่ะกูจะทำกับใคร แต่กูยังไม่เคยนะเว้ย กูก็ไม่เคยมึงคนแรกนี่เราจะผ่านไปด้วยกันนะ มันจะเจ็บไหมวะ ไม่หรอกกูทำเบา Okay. สัญญานะ ๆกูสัญญานะโอเคนะมา มาอ้าปากมากว้างๆดีมากครับ นี่เห็นไหม
He's just looking up at him adoringly like usual. ดีมากครับ เดี๋ยวปอพันโอเค เรียบร้อยครับ The most hard-fought relationship. There's 11.5 episodes of stubbornness. กูเช็คนะ Cute. Man be head over heels in love with you. นี่ มึงฉวยโอกาสตลอดเลยนะ จูบกูอีกแล้ว แล้วทำไม แล้วทำไมเหรอ ปากูบ้าง Cute. 2 3 แล้วก็ 4 อีกนี่นะ เอาอีกไม่ได้เหรอ มึง เราอยู่ในที่สาธารณะนะ แล้วไงวะ ปกติกูก็จูบมึงในที่สาธารณะวะ นี่ ได้คืบแล้วเอาศอกนะมึง เร็ว เดี๋ยว มันไม่มีใครอยู่เฮ้ยจะกลัวอะไรวะมึง รอบเดียวนะ เออ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอร้องนะคำว่ารักน่ะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเธอเห็น Well, they got to a really good place. I'm surprised that they managed to get to that point in one episode. I didn't think about the fact that they could use a time jump. Oh, they still got the little clips there and everything. Yeah, they could use a time jump to kind of help make sense of him getting more confidence and stuff like that. I didn't think about that. And I should have done because it's GMM TV and they love their time jumps. Cute. Oh, so cute. I love it. We need more of these shows to have bloopers afterwards. What was the other show that had bloopers? I don't remember. Was it The Eclipse? I don't remember. But there was another series that we watched, another show, and it had bloopers in it. We need more of it. It's great. It's really good. So that's Fish Upon the Sky. That's it done. That episode kind of wrapped it up quite nicely using a time jump. They kind of made Bam out to be that stereotypical girl who wants to be with one of the people in the main pairing trope at the very last minute. I don't know how I feel about it, but they went with it, so that's what we're gonna go with. She did redeem herself, but it was a little bit problematic. I don't know. I feel like because Nan was in it for like so much, right? For like the first 6 to 8 episodes, 6 to 7 episodes, something like that. And then he just started to disappear for several episodes at a time. And then Bam suddenly came into it. And I think because Nan is such a nice character and a nice person, there's no way that he could really be the cause of any of their late show conflict, right? Like the pictures getting posted and stuff. He wouldn't do stuff like that. So they had to bring in someone else who would do something like that. And that's why I think she got introduced. But just in terms of the flow of the show, it was a little bit odd that we had Nan as the bestie who was always with Mork. We never heard anything about Bam. And then all of a sudden, Bam is here. Oh, hi, I've known him since high school. I know everything about him. And then Nan disappears and we get some inkling of an excuse that maybe he likes someone and he has a
fish upon the sky, or he describes it as star in the sea, which I really like that idea. I don't know if I would watch a sequel for this, but I feel like if they made a sequel, it should be Star in the Sea. I think that's really cool. So I don't know. We got some kind of excuse that he's been off doing stuff, but we don't really get too much information on that. He kind of just disappears. So it wrapped it up nicely. There were a couple of really, really, really sweet moments in the last episode, I won't lie, that kind of made all the stress worth it. Doohan's whole existence is so funny. He's the star of this series. I kind of agree. Doohan made it. Doohan made this series worth watching. The entire side couple and their side story, for me, was the most interesting anyway, and they felt like they had the most progress, like things were always happening. They were learning more about each other and stuff like that. They were getting closer and kind of discovering their feelings a little bit. So for me, their story kind of made everything more interesting when the main pairing were like stuck in their loop for like 5 episodes straight. Nan's love metaphor, a star in the sea. He's Tien who just learned about wishing on 1,000 stars. I know, right? That's immediately what I thought of. The way he implied that he's like discovered something, he's off doing something, and then he's like falling in love, but it's an impossible love, and it's a star in the sea. It was great. I was like, oh, volunteer teacher, fall in love with Chief, go do it. So that was the last episode. I'm going to quickly write the review and then I will be back and we will talk about the series as a whole. Alright, I am back. I have finished the review. I'll put it up on the screen. Don't hate me. I was struggling whether or not to give it 1.5 stars or 2 stars because I feel like I liked this more than Together. There were definitely more likable characters that I was interested in. There was a side couple that I was really interested in. I mean, I guess Together did have that too. So I feel like I enjoyed it more than Together, and if I had to rewatch one, it would probably be Fish Upon the Sky. It would very likely be Fish Upon the Sky. But 2 stars kind of puts it on par with Bad Buddy. Lovely writer. I mean, I feel like, yeah, it's kind of on par with how I felt about that, right? I don't know, it's very difficult. It's kind of in there, no? It's kind of 1.5 stars to 2 stars, and I couldn't quite decide. And in the end, I just thought about how many things I had that I struggled with, and just in general, my enjoyment going through the show. And if I compare it to like some of the ongoing series that I've got at the moment, where I finish watching an episode of like A Boss and a Babe and I immediately want to go into the next one. I'm really into it. The episodes feel really short. I didn't really get that with this, right? Like it felt like a 12 episode show. It felt like a bit of a slog at times. So I really don't think it was my cup of tea, and there's quite a few reasons why, which I will get to. So I went with 1.5 stars. I liked it. I just didn't like it that much. It's definitely not my sort of show. But 1.5 stars I feel like is fine because I still liked it more than Together. I didn't cry. It's not the kind of show that would try to make you cry, so it's fine. My favourite characters. I've got too many now reviews to go back and look, but I feel like this is the first time that neither of the main characters have made it on the favourite character list. Even in Together, right? Sarawak made it on there, I feel like. So I don't know. There's nothing wrong with them. I liked them, and I definitely liked Mork, for sure, for most of the series. But again, we're looking at my favourite characters, the ones that I was really excited to see come onto the screen. And there were 4 people that did that for me, that I smiled as soon as I saw them. And it wasn't Mork or P. So they didn't make the main character list, I think, because of some of the issues I did have with their pairing. When I saw them, it was more like, oh, what now? So they didn't make the favourite character list, unfortunately. I liked them, but not enough.
My favourite character was Duan. Definitely. I'm not a huge fan of the humour in this show, but I find Neo really, really funny. I prefer him in more serious roles like The Eclipse, and he had like a couple of serious scenes in this. I definitely prefer him in those roles. I think he really shines as that kind of really sweet character. But he is a really funny person, so he really does a really good job with these roles too. I found that although most of the humor didn't make me laugh, he did. It was his stuff that made me laugh. And again, it's the same thing, right? It's about a character having funny dialogue and funny lines. I feel like that makes me laugh more. And that's what he had, so I liked him a lot. Mean was very, very sweet, and it was really nice to have a character played by Lewis that I ended up liking even at the end. He was a very sweet character. I can definitely see the neolouis shippers after watching this. I can see where that comes from. They're very sweet together. And then obviously there's some actor bias going on here with a couple of these, but none. Come on. Even if you put aside the fact that Mix is gorgeous, he was such a great character. He was so chill. He was so sweet and nice and humble, especially considering how popular he was. He was so tuned in to other people and what they want. He remembered people's names and kind of what's going on with them and stuff like that. He was a very considerate person, and he spent a lot of time trying to help other people and try to make them feel good. So as a character, I think he was pretty much flawless. He was wonderful, and you can't really blame P for having a crush on him. And then James, there's definitely some actor bias going on there too. Satang, I feel like he grew on me a lot in My School President, and he had a really great character in this. It's my kind of character. He's a gamer. He had a really great look. He always looked good. He had the painted nails and stuff. He was quietly confident. He plays tank role. He was great. I love it. So his character was on there as well because I always seemed to get distracted by him when he was on screen. Things I struggled with, it's been a while since I've had this many, and I'm sure there were more too, but I went with the main ones. It felt repetitive for the main pairing. They were stuck in the same cycle, especially like episodes 1 to 6. It was the same cycle, right? And we've talked about it before, so I won't go crazy into detail on it, on how that cycle works, but I will say it did feel very repetitive. It felt like they were just stuck, and I feel like if they had cut that down a little bit, the show could have been a lot shorter. Honestly, a lot of it was kind of driving the same point home, and at a certain point you have to realize that the audience knows what's going on. We understand that P has got these issues, and we understand where the behavior is coming from. But to just keep doing the same thing over and over and over again with the cute flirty moment, the butterflies look, the panic, being mean to Mork, running away. They meet, he's immediately frosty towards Mork, Mork flirts, butterflies moment, gets mad, runs away. Doing that over and over and over again, it gets to a point where you dislike P, even though you understand him. I understood exactly where the behavior was coming from. I understand, you know, the past that he's had and how difficult it must be. So I guess in that sense, he's quite a realistic character. But in terms of being in a show where you're meant to like that character, being relatable is not just enough. You also have to be kind of likable. And when you just constantly have that same cycle over and over where he's being mean to Mork, just because you understand why he's doing it doesn't mean that you like it. So it got to a point where I just really disliked him as a character. And I think there's ways of showing characters have struggles with their insecurities and their lack of confidence and things like that without them being an unlikable character. And I always come back to Khan in The Eclipse. Oh, spoilers. Fuck.
fuck? I feel like every time I want to compare it to something, I end up accidentally spoiling another show that people might not have seen. But and let me try and word it in a way that won't spoil it for people who haven't seen The Eclipse. I always come back to Khan from The Eclipse, right? He is a great example of a character that can be going through stuff and questioning stuff, but still come across in a really likable, sweet way. And I'll leave it at that because I I don't want to spoil anything about what he's going through. But there's ways to make a character likable while still making us understand that he's got reasons why he's afraid to be in the relationship, right? So I don't know. The main pairing, they definitely felt stuck for a while. It wasn't until episodes 6 to 8, I would say, that they made any real progress between the closeness that they had in episode 1 to the closeness they had there. There was like no movement, no progression. Nothing was changing at all. I wasn't a massive fan of the humor. It's very overdone, it's exaggerated, it's silly. It's meant to be. It's kind of in your face. So that's fine. It's not like they're not aware of it. But it's not my kind of humor. And I'm sure it is some people's kind of humor, and it's very lighthearted and makes them feel good. It's not my kind of thing, right? When you've got like CGI animations, like when Bam was eating the spicy food and the cartoon fire comes out of her mouth and stuff, it just kind of brings me out of the show a little bit. I lose that immersion, and I really like to get immersed in shows. So it doesn't have to be serious for me to like it. It can be funny. It has to be my kind of funny. And a great example of that right now is A Boss and a Babe. I feel like I laugh every week at the moment when I watch that. So it's just not my style of humor, I guess, where it's just silly. It just kind of pulls me out of the show. The female characters as conflict point, I don't know why I put a plural, because I'm thinking about Bam. She was one of the only female characters in the show, other than when you look at kind of the horde of fandom people. When you look at kind of main characters and people who are recurring characters in the show, Bam was like one of the only faces, right? And she became a conflict point, and it was so last minute too. Like, you see her kind of helping to set up their relationship, and you're like, okay, you're kind of annoying, and you don't know P, so you really shouldn't be antagonizing him like this. So you're not the best, but you are trying to help, so it's fine. And then she really grows on you because she calms down and she's sincere and she's like giving advice to them and stuff like that and really trying to help. I don't know, it feels like you just get to start liking her. And then they pull the same trope, the same overused trope, where actually she's secretly liking one of them as more than a friend, and she was hoping for something to happen between them. And it was like Together all over again with the lady in that. There's not a huge amount of BLs that I've seen so far where female characters actually get to just be really sweet people and don't have some ulterior motive or used in a love triangle or a jealousy situation. And it makes it really, really difficult to connect to those characters. It really does. So it kind of sucks that there was a lack of female characters in the show, and then the one kind of recurring face we had towards the end, they reverted to that same old trope. I wasn't a big fan of it. And then the fandom and overall lack of privacy, right? We've seen it in shows before, but this was like from episode 3 onwards or something. It was quite early on in the show, and it never stopped. It was just constant, and it drove me crazy. It always drives me crazy, but like this took it to a new level, right? Because they were dragging family into it, posting pictures of the older brother and saying where he works and stuff like that. It's fucking disgusting. It is the most disgusting behavior. It drives me bonkers. And I've said it before with shows that have done this. If it's someone like, if it's a fandom for an actor pairing and they're doing fan service, they want a fandom, right? They want that attention. Then as long as you are respectful about it and you don't drag their family into it and shit like that, being part of the fandom is fine. You can stan that actor, it's great. You know, you can ship them together, whatever. As long as you're sensible about it and you're not delusional, thinking that they're actually a couple and going to like weird lengths,
be part of the fandom. That's great. That's what the fan service is for. They want to promote themselves as an actor pairing. Fine. This is real damn people. I mean, it's not, but it's meant to be, right? In the terms of the show, it's two random people at university that are just trying to navigate their relationship. Imagine if that was you in your life right now. Think about your life and you go out somewhere and you meet someone and they're kind of sweet and you think you're going to be in a relationship with them, and then some random strangers start taking pictures of you guys and posting them online without your permission. Is that not the most fucking sickening thing you can think of? Like, you would be like trying to press charges against them for inappropriate behavior. It's nasty. And that is what they are normalizing in these shows, that you see random people at your university that are like navigating, potentially getting in a relationship together, and you think they would look good together. Yeah, I like the idea of them being together. Weird enough as it is, but it's like, fine, just keep it in your head if you're gonna think that kind of shit. But to go to the lengths that the people in this show went to was nasty, and I hated it, and it was constant. It tested every last shred of patience I had. I can't stand those characters. And the fact that it's normalized and that they were made to be like a point of humor, and like I just, oh man, drove me crazy. Actually crazy. I feel like there were more things that I did struggle with, but I think those are like the main gripes that I had that really kind of made the rating what it was. What I liked about it, probably would have been a longer list if I had sat and gone through every episode and picked out individual scenes, but I didn't really do that this time. So most of Doohan and Mean's scenes and their story definitely was my favourite part of the series. It was saving the series for me at a point where it was really rough early on. I feel like around about the time they were messing around with the hose in the yard, that was about when I was like, oh no, I love them. It was one of their first really sweet moments, and they got a lot of sweet moments as they were progressing, and you see Doohan kind of gradually falling and realizing he wanted to be a better person. He goes from talking quite harshly to Mean to starting to type a mean message and then like rewriting it to be nicer. You see that kind of progression with him, right? And then by the end, he's gone from being like, why do you always follow me, going Doohan, Doohan, Doohan. By the end, he's like, I can't wait to hear you call me again, Doohan, Doohan, Doohan. It's like the best character progression. I thought they had a really nice story. So basically all of their scenes, my favorite scene for them was at the end, at the end of the play, where you see Doohan get really serious and really sincere about his feelings. I thought that was really, really sweet. I liked that there were some plot twists. So when I found out that Mork and Mean were brothers, I was like, what? Felt like getting hit by a truck, no? It took a minute to process. I really liked that. I liked that it kind of threw a curveball at you, kind of thing. And as well with the umbrella flashback, when you found out that actually Mork told Nan to take him the umbrella. Again, that's kind of another little plot twist. It kind of makes you rethink the story up until that point. So I liked that they kind of liked to surprise us like that. I liked it when Mork and P became friends properly. I think this was sometime around episodes 8 or 9, maybe, when P got drunk in a good way and he was being quite friendly and cuddly and just quite sweet. And there was the piggyback rides, there was skating, and then you just see them kind of collapse and P just puts his head on top of Mork's, and it's very, very sweet. That whole scene was beautiful. I also liked the scene where they were discussing the dating probation terms outside of P's house. I think that's like the first time you really see P let his guard down around Mork while Mork is being flirty, and he's actually like just smiling and being himself. It was really, really sweet. You get to see kind of a sweet side to him when he's with Mork. I liked Nan helping their relationship. He was a great wingman, no? With the movie theatre. And then with like getting
P to drive Mork home once the car accident thing happened. Then even like sitting outside the cafe and realizing that P was trying to make Mork jealous and kind of helping them along. Even the rejection, the way he gently let P down and kind of guided him towards the fact that maybe he likes Mork because he talks about Mork all the time and stuff like that. He was really, really helpful. He was really sweet, and I liked that. He's a good wingman, good bestie. I liked it when the older brother came home and you see the three brothers together when they're lying on their backs with like their heads all together and stuff like that. I liked their dynamic. The brothers, both with like Duan and P, but also like all three of them together, that came across really realistic as siblings. They came across really realistic. They goof around, they kind of piss each other off. They've got no boundaries around each other, and then as soon as one of them is upset or needs help, they like step in, right? Like Duan got so protective, and that just came across really realistic. I liked that a lot. And I also liked the meaning of the title. I went from calling the name stupid and not understanding it to absolutely loving it. The idea of fish upon the sky and also star in the sea, I really love that. I guess because I love the ocean, right, and the stars, I don't know. I think that that's a really sweet way of kind of talking about something that should be impossible. I don't know, the metaphor for that was really beautiful. So overall, I liked it. I definitely feel like the side couple were the highlight. neolouis, they were great, no. This show definitely taught me a lot about what I'm not a big fan of and what I want to try and avoid in the future. Definitely want to try and avoid any series that have got that kind of fandom invading privacy kind of theme. And I definitely want to avoid kind of overdone, silly, exaggerated humor. It's just not my thing. I don't want to avoid all light-hearted, fluffy, humorous things. Like I said, A Boss and a Babe is doing a great job at being a really funny show. So there are fluffy, light-hearted shows that can use humor well, but any like silly, exaggerated humor, like in Fish Upon the Sky, I probably want to avoid that from now on too. I wasn't a big fan of like the female character as conflict trope, but I would put up with it again, I guess, because it is so common. I feel like I'd be ruling out a lot of BLs by saying, don't do that. Love triangles in general are quite a big thing in these kind of shows, but really going forward, just avoiding that kind of silly humor and the fandom side of things. I just really don't enjoy them, and it really does kind of ruin my enjoyment of the show and kind of taint the overall rating that it gets. So Fish Upon the Sky definitely taught me a lot about kind of what I want to see and what I don't want to see going forward. So that is it, the summary and picture from my drama list. I started watching this on the 23rd of January. It is now the 12th of March. It took me a really long time. I did struggle with it, but that's not the only reason that it took so long. I've been very busy. I've been so busy. And I've got a lot of ongoing shows as well. So it's just the way it is. I can't binge the completed series as much as I used to be able to. As for what is next, my gut instinct says I should watch Never Let Me Go so I can watch all of Our Sky too. Anyway, that is it for Fish Upon the Sky. It is done. It definitely wasn't the worst thing I've watched. I feel like you guys know what the worst thing I've watched is. But it definitely wasn't the best either. It wasn't really my cup of tea. I will not be rewatching it. It's definitely not on my rewatch list, or buying the box set or anything like that. Not that I probably could at this point. It definitely wasn't my cup of tea, but I did enjoy quite a lot of it, and it was really nice to see Neo again, so I'm not going to complain. Alright, that is it from me for now. I will see you in the next series. Bye!